Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipemeng sessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu pole ku Lisari Dua Channel 65. Mamuare panaka manekki napabbaraka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangkaki nalangi adisi-disi ajappa-jappangeng tentunna, panaka manekki siruntu-runtu pemeng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu pole ku Lisari Dua Channel 65. Jadi buat pura subscribe Lisari Dua Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Atau yang pendatang baru yang belum subscribe Lisari Dua Channel, ya silahkan subscribe. Mamuare Lisari Dua Channel makin tambah jaya ke depannya dan makin maju ke depannya. Dan tentunna buat donatur, ya lo terutama ku donatur ku Lisari Dua Channel, aja to talupai sessureng makkiring sumbanganta lo ku Lisari Dua Channel. Ya, tentunna nama Lili Susanti di Bank BRI di nomor rekening yang kami gunakan di 48810101365653 7. Jadi pakkoling sessureng di 48810101365653 7. Jadi mamuare pabbere sessureng napalleppi-leppi nalaki dalle pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangka manekki pemeng pada massu Lisari Dua Channel 65 peduli. Jadi untuk sini sessurekku, pasti mata jar teppe talo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng, nasaba engka si baca-baca, iyanaritu pakeang-pakeang asalamareng. Ya tentunna, ya tomitu nabbarakka pakeang mekko sessureng, nako engka teppe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pole ku tomitu Puang sessureng nalaki passalama, tapi nasaba engkana doa atau engkana nasengnge tau sennu-sennungeng ri watakkaleta nangka weddikki nappajajingeng mantaji doai nanapassalama muki pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sessureng. Jadi ede sessurengnge nakko engka biasa nasengnge teloki gana tajetta. Ya, kuncinna gaga sessurengnge harus berpikiran positif, aja ta berpikiran negatif, mamuare pada engka napabbarakka. Jadi tata cara sessureng, tata nappase ta ketellu, ya, patabaca sessureng makkedae. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ma'ani, al-ma'ani, ri laleng watakkaleku uwala passalama ri anu mangolo majae, pole tau munape'e, setangnge, lafaleng la ilaha illallah, alepu tuo uwala tettongeng salama mappassalama, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Jadi iyanaro sessureng seddi baca-baca, mamuareki pada engka maneng napabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pole ku tomitu teppe ta sessureng nangka najajingki telle baca-baca, mamuareki pada engka napabbarakka. Dan tentunna sini sessurekku, saya ucapkan banyak terima kasih atas support dan juga komentar-komentar makkiada ta sessureng. Terima kasih banyak, karena saya selaku manusia biasa, de' tu naluput daripada kehilapan dan kesalahan. Dan saya undur diri dari ruang dengar Anda, dan tentunya melo dampeng pole cappa aja itu cappa gemme, nakko engka ada tappa salah, saya selaku admin undur diri dengan ucapan terakhir daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.